Gobierno ta ripiti cu ta trata aki di un proyecto cu ta parti cu un vision total cu ta observa diferente proyecto. Nos ta referi na e Green Corridor. Cada dia e caretera ta hayando forma mas concreto. Awe oficialmente a pone e capa di asfalt riba caminda y ta calcula cu pa otro luna lo caba cu e fase di pone asfalt te cu Pos Chikito. Esaki tabata e momento pa Prome Minister repasa kico ta e aspectonan cu ta pone Gobierno yama e proyecto Dikon eigenlijk Green Corridor? Sir Mike Eman a partisipá aktivamente den progreso di e fasenan di e Green Corridor, ora djaluna meinta a pone kapa di asfalt riba e karetera nobo. Un kaminda di kuater arteria ku lo mester hasi un diferensia den oumentá e aksesibilidat entre pariba i pabou i evitá kongestion. Hopi a pensa ku e proyektonan ku pa 30, 40 aña tabata den lachi, ku ta imposibel pa un gobièrnu bini saka tur e proyektonan aki afó i bisa den e termino terminonan di e gabinete di signatura aki nos lo realisá e waf ku pa 40 aña tabata den lachi, nos lo realisá e vierbaansweg ku pa 40 aña tabata den lachi, nos lo realisá e ringweg rond di Oranjestad ku pa 40 aña tambe tabata den lachi i nos lo realisá tambe e hospital nobo ku pa 30, 40 aña tambe tabata den lachi. E kontratista, Caribbean Infrastructure Company, un kompania di Odinsa ku a gana e oferta pa traha e karetera segun e modelo PPP. Huntu ku Rijkswaterstaat nos a introdusí un sistema di destaho públiko hopi kompliká, pero nan a pasa kana e kaminda kompleto pa finalmente nan wòrdu otorgá e trabou aki. Awe por ta importante tambe pa bisa ku e manera ku e proyekto aki ta otorgá ta un otro sistema ku no ta proyekto ta kla ta paga i e kompanianan ku a konstruí ta bai. E kompania ta haña su pago durante di 18 aña gespreid i e ta keda responsabel tambe pa e mantenshon. Esei ta enfatisá e responsabilidatnan di e kompania ku mester desaroyá i mira pa futuro mantenshon di e Green Corridor ku ta nifiká tambe un proyekto ku lo mester drecha e kalidat di bida di esnan ku ta biba na e kaminda. Kuminsando for di diferente áreanan di Pos Chikitu pa Sabaneta te ku San Nicolas, no ta bai tin únikamente un kaminda di sinku strea, pero kantu di kaminda nos ta bai tin parkenan di rekreashon, nos ta bai tin tambe kamindanan ku awor ta di tera ku ta bai ta muchu mas koordiná, ménos stòf pa e bisiñanan, i esei ta hasi ku e proyekto aki lo ta unu sumamente eksitoso. Pero e éksito di e proyekto mester radiká tambe den e diferente fasetanan pakiko ta yama e proyekto Green Corridor. Pa añanan largo e trayektoria ku tabata tin diseñá pa e proyekto aki tabata ta un kaminda mas paden ku lo a kòrta den hopi naturalesa di Aruba i asina e tabata ta planeá durante hopi aña pa desaroyá un vierbaansweg te ku San Nicolas. Nos a bisa e daño ku esaki lo hasi na nos naturalesa ta demasiado grandi i nos a eskohé pa ekspandé na banda di e kaminda te unda ku por i hasi esei vierbaansweg i no eskohé pa e trayekto ku lo a kòrta den e naturalesa. Ademas, un otro faktor ta duna atenshon n'e krusada di Mahuma te ku Pos Chikito. I nos a disidí pa balor ku e e áreanan aki tin i pa e invershon ku gobièrnu ta hasiendo tantu entre e banda drechi i e banda robes di Mahuma te ku Pos Chikito ta bai keda sin desaroyo. Naturalmente e desaroyonan ku tin, pero nos no ta bai verkavel esakinan pa asina nos por konservá nan bèrdè tambe. Un desishon hopi importante pasobra e kaminda aki ta kostoso i un manera ku bo lo bo por generá entrada ta dor di krea un desaroyo ekonómiko hustamente na banda di tur dos di e kamindanan, pero nos a eskohé pa e ta bèrdè. E ta duna e proyekto un aspekto sin igual siendo un proyekto di infrastruktura ku ta purba tene kuenta serio ku e áreanan bèrdè kaminda e ta pasa. Giovanni Muller, Notisia Wenochi. Gobièrnu den su ehekushon di e proyekto ta purba minimalisá e konsekuensianan riba e partinan bèrdè kaminda e karetera lo kore.